ndikufuna ndionetse zinthu zina zimene tikumakumana nazo makamaka pa WhatsApp tikamafunga ma link ama videos athu. Okay, ndiyeno chimene chimachitika ndichona kuti anthu ambiri Right, so the first session is very exciting. So this is part 2 of the New Testament realities. Okay, so we just saw that Jesus is our reality. Everything that was in the Old Testament, okay, it stands today. Okay, but there's a big catch. It stands as a witness. I want to give you a video kumavura. Name yofunika kuyambira ndikudzala zeno la channel yetu zinake ndi SO studies. Kamera streams of Friday studies. Okay, ndeno ndikaponya link ka pa WhatsApp kuyambirira kuipanga tap view. Ndeke koma ikakhala kuti mwaipanga tap view je mwaipanga tap link ichi ndimo kubwereserani direct. So na baba chimene ndionesa ine ndizoonesa from pajani pa screen ndicho yambirira kuti muhapanga kale just search SOL studies ine anandibweresera kale ndi nditangopanga tap na. Okay, nde once ndapanga SOL studies chimene kuchitika ndiona kuti apa YouTube anipitisira direct ma video kucha. Okay, ndaka ndibweresera direct ma video kucha amaigawa generally amaigawa ndi channel chimene akuchionesa poposho. Okay, ndeno choyambirira apa ineyo as a person naipanga subscribe ndichoyambirira ndikupanga tap pamene papa imene ndapangira tap mukatero imakuperesani direct channel kucha. Okay, ndeno mukapita channel kucha muona kuti pali ma portion osiyana. Poyambirira mukhala home pamakhala ma videos amene angubwera kumene amene kuti mamake ngoyitulusa kumene pakatikati pa amakhala kumene ko. Number 2 mene mukuoneramu pali videos. Okay, videos amakano ma videos ose amene naika ku channel kucha amangopanga list. Okay, ndi pali playlist chimene chimachitika ndichona kuti imakhala ngati ma group una kuti okay group ngati for example napanga playlist a country living nditi ka group kamene ku ma videos ose amene mukapeza ndi a country living ndiyo ndisaso bwino kutengeranso pa video imene mukuona pa screen. All those things zikhala kuti zili pamodzi. Okay, ndeti chabwino tito ne home mukaona home pa pali ma videos amangwayika chinambala. Okay, ndeti kapita ma videos apa tikapita ma videos amatibweresana ma videos ose amene takhala kuti tikuyika pa channel icho. Napanga ma videos ambiri kwambiri, napanga chipangano chatsopano ndi chakale, napanga za kodi mungoona nduti, napanga za country living. We did a lot of videos pa YouTube pa ena sana kuti anthu samaone. Okay, munati muone pali video yamba imene ndinotatsogolera akumvera nthawi phunziro lako tale kodi ODG akutuluka wachitatu wa Mulungu kodi ODG makana chionadi kodi ODG imakana chionadi part 1 tinapanga zonsezi. Ndeno mukapita ku playlist mukaona imene kuonekera mukapita ku playlist chimene chitika ndiona kuti amapanga ngati magulu. Okay, ndinapanga ya chimwe chisanzo ndinapanga ya country living. Ndino ngati mfuna videos za country living mungona bwanje pakachani pa ma playlist apa amene palili apa mukuona. Ndinapanga ma playlist ambiri yoyamba pali maphunziro a class la kotali napanga ma videos awiri ndekuli the state of church address uku napanga koso ma video 7 Unima 2023 meeting kuchango kumene napanga koso ma videos 14 ena oni nyimbo ndepali masiku akumapetena sana tuluke timango apanga group ndiye mutakwapezana timayikana kuti public kuti nthawi inosify atulusawa. Okay, ndiye napanga Bible yankho za Mulungu napanga so playlist imeneyo. Once mapanga tap mumakapeza ma video acha napanga so righteousness by faith napanga ma videos osiyana napanga ma trailers trailer athu ndiye napanga so okay good news is better than you think. Sinapanga ndi fail anapanga ndi David Crichton modzi so mwa aligena aku Jamaica atapanga ife nazaitenga ndikuika amene ndi video ndi series yabwino ile mutati muione mutakupindula nayo so kwambiri kumafeyo amalawi tinapanga athu achiyewa ndeno panali mavuto ena amene takhala tikumana nawo pamene mapanga edit video iyi.
Ndichifukwa chona kuti chamafuta amene kuti nachisiya kale natati tikhati kupitira msogolomo. Okay, ndi ndikuoneseni for example mene timapitira pachani, mwina tingupita pachani Unima 2023. Okay, once a playlist amabwesa nino ma videos osiyana ku playlist kucha. Okay, ndi ukuna banga address mina ma videos 40 sina welinge ndi mukapita mmoja video jamba kuplay ngati mene mukuonera baba ikuplera apa ndi kuti so vuto nanga si network mazuro pano anthu ambiri akugwisa ntchito. This is why ione kuti kudrag kanyoshi komano yeah mateka kuno bwera mukatero mutakupanga yani mutakuona ma videos osiyana mutakupanga tapo videos ma video ose amene mukwafuna kamufuna mukaone za umulungu ka za utatu wa mulungu kuti anthu amati bwanji kuti anthu amene amakhulupirira one true God amati bwanji zokhuza mulungu tutaone righteousness by faith chiyero mwa Kristo mukazipeza kuti mukazipeza. Okay, mukafuna kuti mukapeze God's friendship kaya mfuna mukapeze the true Israelites kapita the two covenants ma zipangano ziwiri kuti zimakhala bwanji mutakazipeza kuti mutakazipeza ku channel yomwe tinapanga so Unima 2023 meeting unaima nyimbo imene ifuna iplay abana panga ndi Irene Kamanga mutakayipeza so kuti mutakapeza kuli ma videos ambiri amene ndikukhulupirira kuti mutakwakonda komano ndikufunikira kwambiri ma videos okuti apite patali ndiona kuti mupange subscribe mukuonera video ija muzipanga mwina wake ngati muone ngati video jakusangalasani mutakupanga share kwa anthu ena komanso mutamapanga comment chifukwa ndi ma comment chimene ubwino wa ma comment opanga like komanso opanga subscribe ndiona kuti anthu enaso amakhala easily kuti apeze maulali acha. Okay, kapena ona kuti YouTube imatipanga linki. For example ine ndapanga login pa YouTube ndinapita cha ndengati ndikuonera zokhuzana zinthu zimene za umulunguzi nditi izi nditumizira singati zungu ndikafotokozera mwatana mwajiya chabwino komano imakupangira so recommend kwa anthu ena ndikuti pakhala mali ma subscribers ambiri ma viewers ambiri komanso mpanga comment komanso mukumagera so anthu ena zimakhala bwino yoncho. So if you funa kutenga upite ona kulikonse so ifuna tapangira kuti ndalama ayi kumafuna kuti anthu akamakhala awose akathe kuoneka. So unimero wapangira so mu video imene ndikubwera ndi pay yake khaona kuti kodi pa phone tingagwisa ntchito bwanji apo pasi kubulera chifana kuti network ndikugwisa ntchito ka wifi yake. Okay, ndi network mkuzowa kale kumalawi kuno zinthu zovuta papiri this is why sikutani. So ndikhulupirira kuna kuti ma video mukhala mukuwaonera pali mona tinapanga God's friendship, the glory of God, the glory of God that fills the whole earth. Imene awandi achizungukoka victory over sin, body, soul and spirit, who are the true Jews, New Testament realities, the sea of God and amazing grace. All those videos are in one playlist. The country living taka kuti network yatipangira bwino ndikuti ya nditi takupita so kujani takupita so kujeni channel ya Jenina mukuona ngati mbiri ya utatu wa Mulungu mu Advent movement ose alipo awawa napanga 10 White and Trinity napanga 19 Bible yankho za Mulungu napanga 27 country living napangaso ma videos ga 8 plus trailer 9. All those things zimakhazi one package. So playlist yamazika zinthu sizija mmozi ndefe tufuna tuona kuti please mukuonera ma video muzipanga subscribe ndeti subscribe nimzoti every video imene yatuluka mukangolowa pa YouTube izikupangira izikuuza ndikubwera video. For example ndeti ino mukangopita pa notification ngati apape imakuonesana apa pabwera video yako yakupanga yani mabonga ine ndera izi ndibwesa notification a video yanga mimi makhala ngati Facebook page imakuonesana so majani notification so this is the part A ya Mene magwisa ntchito yani tingagwisa ntchito YouTube.